Se non sappiamo cos'è, non lo possiamo sfruttare Aaaah Ma a me sai che mi sembra proprio un missile Vai dai provalo Ma non qui Ma che cazzo ne sai cosa fa? Più avanti Ma prova A me mi sembra proprio un missile Ma più avanti ti fa finire in culo ai lupi se non lo sai cosa fa Dobbiamo sapere cosa fanno Provalo dai Prova sto missile dai vediamo cos'è Che cazzo sei? Ce l'ho in mano? Non baggare il missile Ah ho scoperto una cosa però Lo so lo so Cosa? Mi hanno detto che hai trovato un potere speciale nuovo Questo? Però lo useremo insieme non l'ho usato Vedi quanto sono stato bravo non l'ho usato Ma in che circostanza pensi si debba usare? Io non so cosa fa Nemmeno io per questo lo dobbiamo usare insieme Oh compai se quello ti fa finire il livello lo usiamo adesso No non lo so Allora a occhio e croce ti trasformi in... Pollo Porca puttana di nuovo Ho sempre qua Ho un pezzo da fare Si trasformi nel Wonder Woman quindi non hai... Vabbè era come Superman di alto F4-1 Eh sì credo di sì sai Però adesso sappiamo che il culo ti produce quella roba là Perché dal culo l'ho droppato questo qua che si sta passando Non lo vedo sopra a destra Ok adesso io torno indietro però Eccolo Porca madosca Lo prendo Dai vabbè non mi... Vabbè ho capito comunque... Vabbè è buono però guarda qua Però ti troppa i regalini il culo quindi no Beh è una cosa buona A parte i regalini troppa tutte ste monete che so parecchie eh Almeno... Non dico tanto ma almeno... E' attento Non hai ancora il potere delle master Però... Con calma e dedizione tutto si fa Però sono... Sono contento che tu per sbaglio abbia perso quella cosa là Perché il tuo è stato un errore Non mi hai saltato Eh lo so ogni tanto lo fa Ogni tanto lo fa Coddischio Era tutto quanto calcolato però... Bravo Ok ok Attento Più a destra Più a destra Più a destra Se non scivoli Porca di una grande... Eh hai fatto la stessa cosa mia Uguale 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 Comunque con il tappeto bisogna saltarci due volte Ci vuole... Ci vuole... Più insistenza con questi giochi Noi ci giochiamo tipo una volta ogni due settimane non va bene Ti è piaciuto? Sai cosa sbagliamo noi? Che facciamo tipo tre partite E poi non ci giochiamo più Noi dovremmo fare una partita alla volta Così siamo costretti a giocarlo più spesso Non ho capito Se tu fai tre partite ogni volta che giochiamo Eh... A parte il fatto che rischiamo la scomunica pure... Però... Abbiamo tre gameplay che poi sappiamo che vengono pubblicati entro un mese Porto io nel... L'universo L'addio La madonna La madonna La madonna del signore Bravo, bravo, bravo... Salto giù, salto giù Che cazzo era qui? Aspetta, aspetta, aspetta No, no, di nuovo! È successo di nuovo! Perché non vai su? Oh, aspetta Ok Ok, ok, ok Ok, ok Sì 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 Eh, ho sbagliato Mamma mamma Ok, ok Non ho mai... Non ho mai vincito L'ho sbagliato, l'ho sbagliato Sì, sì, un po' Però è fatta È fatta È fatta, è fatta Chi sono? I quei... I muricini I muricini Per quello non mi sento orco Ho sbagliato, ho sbagliato Noi non stiamo mettendo i save No, no, ce ne abbiamo tre Non li mettere, te lo vieto Cioè, abbiamo tre save E lo mettiamo quando ne ho più avanti Vabbè, ma lì per me siamo avanti No, no, no Dobbiamo superare Dobbiamo imparare come si fa quella parte E abbiamo imparato come si taglia Con questo E no, così non faccio tanto Sì, sì No, no, no No, no, no Vabbè, non la devi usare quella cosa No, no, ma Semplicemente quando Quando salti poco ti accontenti del primo Del primo tiro Guarda, io di solito lo prendo qui all'angolino E in questo caso è andata male Perché te lo dovevo far vedere Volevo provare a vedere se... Eh, ma lì... Ottimo Lumata? Rallenta il tempo mi sarà lumata Corriiii! Faccia la puttana, ora Proprio a metà l'ho preso Madonna, che culo Eh, che cazzo? Eh, dovete subito switcharla Vattene! Che cacca madosca Non dovevo farla correndo Perché correndo vieni troppo in fretta Dici? Sì Ma salsando? No Cata regoglia Il culo L'hai colpito! Sono stato bravo L'hai colpito! Volando L'ho preso Che cazzo hai preso? Bucato Guarda questa... Ah! Che cos'è? Per planare Ma prendi cose nuove Il culo va abusato Voglio una... Voglio una maglietta Con questo che deve essere... Il culo va abusato Non lo so PIT Porca troia Succede esattamente la stessa cosa Non va fatto Il culo va abusato C'è un altro pacco Protezione del re Protezione del re Ma che cazzo? Senti ma sta roba dovremmo provarla Allora Allora Vediamo Ma no Che cosa hai preso? La protezione del re Probabilmente quando sbatti con qualcuno Però non te la... Forse le palle di canzone Non te la... Destra, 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 destra Sei... No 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 E' stata fortuna quella Secondo me adesso se ti prende La cosa non... Occhio Non trovo... Se ti prende una lama adesso Non la senti Almeno per una botta Dici? Secondo me si Mi raccomando arrivasci eh Fa la safe Si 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 Safissima compa Io non le provo le cose strane Non mi interessa fare... Rima Fare rima? Bella Vai Destra Bravo E' quello? Dai Vabbè non bisogna correre compa C'è quel trucco Diario di viaggio Nooo mamma mia Che è? Mi stavo cagando sotto per te No no ma mi ricordavo che fosse Abbastanza easy in realtà sta parte qua E qua come cazzo si te la fa? Eh... O vai la oppure usi le scarpette Doppio salto e passare a paura L'unica cosa che posso fare è questa Si ma fanno pure le scarpette Eh ma non voglio annullare sto potere No le scarpette mica annullano Sì Bravissimo! Vai! Corri come non ci fosse un domani Ok adesso c'è la protezione... Oh madonna è quella palla Vai spara il culo! Vai! Prendili tutti Ma guardi pacchio! Merda! Allora aspetta da lì ti salvi No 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 Metti le scarpette fermo Metti le scarpette Metti le scarpette Vai! No! Perché le scarpette non le metto? Perché pensavo di dover fare il doppio salto Vabbè però ti ho fatto vedere come si fa Cioè la pensata Come si fa? Lo so come si fa ci sono arrivato Questo volevo capire Ce ne abbiamo due Quello fa planare No questo Eh provalo Se non sappiamo cos'è non lo possiamo sfruttare Ma a me sai che mi sembra proprio un missile Vai vai provalo Ma non qui Ma chi cazzo ne sai cosa fanno? Più avanti A me mi sembra proprio un missile Ma più avanti ti fa finire in culo ai lupi se non lo sai cosa fa Dobbiamo sapere cosa fanno Provalo dai Dopo di questo Porca Meno male che non lo usa Prova sto missile dai vediamo cos'è Che cazzo serve? Ce l'ho in mano Ehm Secondo me il fatto che tu sia stato Knockout Si è pure buggato Ma no ma Però soltanto No niente non serve a niente Doveva fare qualcosa Ma siccome stavi su Ma no ma non credo che dovrebbe Allora se questo è un potere io sono sto cazzo cioè Ma forse soltanto per piarti per culo No Si è buggato compa Cioè è chiaro Vedi che c'è bel fuoco in giro Si è buggato Ma no ma non Porto Dio nel cuore mio Nessun saprà Bravo Bravissimo Non so come l'hai fatta a gestire Mannaggia Ki Eh Ho fatto Eh Ho buggato veramente Eh si ma era chiaro cioè Un buggato il nisi Quindi Ma l'ampeggio Oh no Ma che cazzo serve Pensavo che fosse fisicamente impossibile Sfruttare un'abilità peggio di come sfruttare Ma non è un'abilità, si mette a ballare Sì, ma quello fa il doppio salto No, non faceva niente Tu non hai corso, se corri vai alla velocità della luce Passi attraverso i muri E vola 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 E vola lupavone Sto cominciando a parlare della luce di questa parte Ma io cazzo C'ho proprio la nausa Porca Siamo andati davanti di niente Niente Che schifo Che schifo Non stiamo facendo niente Non stiamo andando avanti di un passo Ma no Ma di solito siamo più bravi di così Senti, pomeriggio ne facciamo un'altra Dove prendo un po' la mano Ma l'abbiamo provata la La cosa La lumaga No Vai, provala Eh, badonna Eh, vabbè Ma è la sua cosa Farla qua Porco disco Come dici? E noi ci vediamo al prossimo gameplay Dio buono Che schifo Che schifo Che schifo